Tũisonga na mbee nĩ kana ngavana wa kaunti ya Masakũ Mũwandu Wavinya Ndeti yoonekana atekwenda kũthengeanĩa na Mũsumbĩ William Ruto na ĩngĩ kũkwatĩanĩa na silikalĩ ya Kenya Kwanza nthĩnĩ wa mĩvango kĩvathũkany'o ya maendeeo kwa ene nthĩ. Yo nĩ kyaũ kĩthĩwa kĩendeeye mwene nthĩ wa Masakũ ũtakĩsĩ? Mwandĩki witũ Benjamin Mwaka nũkũtũmanthĩa kyeni nthĩnĩ wa ĩkũlyo yĩĩ. Kĩkatiba, silikalĩ nene na ila sya kaunti syĩ na watho wa kũthũkũmana ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla ngwatanĩo no kana kũthũkũmĩthya mĩvango na mĩlati ya silikalĩ nene ya maendeeo. Nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ ĩvindanĩ ya oyu mĩtũkĩ, kĩĩ tikyo kĩonekana kwĩthĩwa kĩendee. Ngavana Wavinya Ndeti ethĩĩtwe atekwĩkũnya na syathĩ sya mũsumbĩ ila syatwaiwe kauntinĩ yake. Ya mũthya, Ngavana Wavinya na President William Ruto kũkwatĩanĩa ĩmwe kwa ĩmwe yaĩ ĩvindanĩ ya kũvingũa walany'o wa ũiiti kwĩsĩla matakĩtalĩ ma ndũanĩ, yaani CHPs. Kyathĩ kĩla kyatwaiwe kĩwanzanĩ kya Uhuru Park vaa mũsyĩ Nairobi nĩ matukũ 25 ma mwai wa kenda. Vaa nĩ matukũ 13 ma mwai wa 10. President William Ruto avikĩte kyathĩnĩ kya kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa kambuni wa Square Pharmaceuticals Kenya, EPZ, nĩ ũkambanĩ wa Athi River kĩlĩonĩ mbunge kya Mavoko. Kwa ĩvinda ya mbee, Ngavana Wavinya Ndeti ndaĩkw'o kyathĩnĩ kĩĩ na ona ndaatũmana. Mũthenya ũla President William Ruto wathingĩlĩĩle mũũngamo wake kana ĩseso ya kũomboanga nyũmba kwa ekali ala matwĩte kĩthekanĩ kya Portland, ũvathũkanu na mĩao nĩyaĩle kwambĩĩa na mĩtũkĩ. Tunataka kuongeza, kwanza kufukuza wale watu wakora walikuwa hapa wamechukua ardhi na hawataki kufanya chochote, wanangojea kuuzia watu wengine, wanangojea kufanya speculation. Sasa tumewaambia wafunge virago waende. Na mĩtũkĩ ĩĩ yesa kwambĩĩa ũnĩ wake matukũ 14 ma mwei wa 10, vala matinga ma kũomboanga nyũmba kwa ekali, masukulu na makanisa kĩwanzanĩ kĩĩ mavikie kĩthekanĩ kĩĩ kya Portland. Na vaa nĩvo maũndũ mambĩĩe kũvĩtũkana katĩkatĩ wa Ngavana Wavinya Ndeti na Mũsumbĩ William Ruto. Kwĩanana na Ngavana Wavinya, nĩ kana silikalĩ ĩnatũmĩie ivathũkany'o sya kĩũteti kũsukumĩĩsya ũomboangi wa nyũmba kĩthekanĩ kĩĩ kya Portland, na nĩ kĩndũ kĩla kwĩanana nake kĩtesa ũtwaĩĩw'a isionĩ ila nĩ ngome ya kĩũteti ya President na mũnini wake. Makanisa tano yameangushwa, shule tatu zimeangushwa. El Nino ndio hiyo. Mtihani ndio hiyo inakuja. Why is it that you're doing that to us? Matukũ 30 ma mwai wa 10, kyathĩnĩ kĩngĩ kya mũsumbĩ kambunĩnĩ ũmwe wa kũseũvya syĩndũ sya mbaa mĩtambo vaa Kenya, Tasimo, nĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Mavoko. Ngavana Wavinya Ndeti ndaaĩkũnya kyathĩ kĩĩ ona vanini. Ĩngĩ, nthĩnĩ wa kyathĩ kya vata kya sikũkũ ya ũvandi wa mĩtĩ, matukũ 13 ma mwai ũũ wa 11, kũũya Kĩũ Wetland nĩ Kĩbwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Makueni. Kyathĩ kĩla kĩnavikĩtwe nĩ mũsumbĩ vamwe na mũnini wake, no ngavana wa Makueni e weka waĩ kyathĩnĩ kĩĩ, vala Wavinya na mũnyanyae ngavana wa kaunti ya Kitui, Daktari Julius Makau Malombe, mataavika. Grant that all those who will use this laboratory. Na yu mũtuo ũũ now'o ũendeeie kũkũsĩĩwa kyumwanĩ kĩĩ kyathĩnĩ kya mũsumbĩ kya kũvingũa lab ya kwĩka ithimo kambunĩnĩ wa kũseũvya ndawa wa silikalĩ wa Meds, ũla wĩ Syokimau nĩ Mavoko, vala ngavana ĩngĩ ũtanevika, na kũendeea kwongela ũtalo wa syathĩ syonthe sya vata sya kĩmaendeeo ila sya mũsumbĩ ila ũtethĩĩtwe ivika kana kwĩyumĩlya. No kwĩ ũmũnthĩ kyathĩnĩ kya vata kya silikalĩ sya mĩtiũũko kwĩkĩanĩa saii na silikalĩ nene no kana kũĩmĩa kĩmĩao wany'o wa mbesa walany'onĩ wa silikalĩ ya oyu wa ũiiti ndũanĩ kwĩsĩla Community Health Promoters, yani CHPs. Ngavana Wavinya Ndeti nĩwĩkũnie ũtee na kyathĩ kĩnene na kĩla kĩvikĩtwe nĩ mangavana ala angĩ onthe, na vandũ vake asakũa kwĩyumĩlya e weka na kwĩkĩa saii mathangũ aa ma kũandĩkĩana. Atenda o na vanini kwoswa visa nĩ aandĩki ma maũvoo wonany'o wa nĩvatonyekana nĩ nzĩa ĩmwe ya kwĩvathũlana na mũvango ũũ wa vata wa silikalĩ. Today you are not going with your IPS, let it be signed kindly. Wacha, wacha. Na yu ĩkũlyo yĩĩ nene nĩ atĩĩ, ethĩwa nĩw'o ii syonthe nĩ kumanwa na ivathũkany'o sya ngavana na silikalĩ nene, we mwene nthĩ wa kaunti ya Masakũ ekwata ũnĩko wĩva kĩlingisinĩ kĩĩ kyonthe? Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka.